2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 5. Marahay na hapon po sa Indogabos. Sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia May Boras. Kaiban mga report hali dyan sa luwas kan Megaforce Patrol. Sa detalles kan mga bareta, handa magpaliwanag ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP may kinaaraman sa namamatean na rotational brownout sa Luzon. Katakot ini ka na pagkarampag kan Department of Energy o DOE sa NGCP dahil sa kawaran ng backup supply ng kuryente kasabay kan planong
pagsaangat nin kaso kontra sa nagkapirang power suppliers na posibleng nagbayular sa polisiya kan ahensya manungod sa pagkondukta nin preventive maintenance. Sigun kay NGCP spokesperson attorney Cynthia Alabanza, Abril pa sana nag-abiso na sinda dahil sa nahihiling nindang pagmipis kan supply nin kuryente ngunya na tag-init. Nakadugang man, sigun kay Alabanza, ang problema kan biglaan na pagpalyar ka nagkapirang power plant mantang sa ruman sa na dapat ang nakaschedule para sa maintenance. Sinabi pa niya na dakula sindang interconnection projects pero nagkakaigwan ng date na delay dahil sa pandemya. Pinaligid na ni Senator Sherwin Gatchalian ang bola para maimbestigaran sa Senado ang kakapusan kan supply nin kuryente sa Luzon. Sinabi ni Gatchalian na kamawutan kan pagdangog na gigibuhan kan sa iyang Committee on Energy na magkaigwanan nin pang mahaluyan na solusyon. Sana mamatayan taon-taon na brownout kada bes mag-abot ang tag-init. Pinagunambitan kaini na 339,000 na mga harong sa 90 na barangay sa 16 na syudad. Asin munisipalidad anawa aranin supply nin kuryente ka nakaaging Martes. Sa pagsumitir niya ka na Senate Resolution na number 740, tinawanin doon ni Gatchalian na importante ho na masiguro kan DOE na suspisyente de kalidad asin barato ang supply nin kuryente sa nasyon. Dapat na magpaliwanag ang ahensya sa pagpalyara na masolusyonan ang power shortages puan pa kan taon na 2016. Binalikan sa giraray ni Gatchalian ang asigurasyon kan DOE sa hearing kan sa iyang komite kan Abril 27 na day kukulangon ang supply nin kuryente sa summer season. Alagad nagkapirang aldaw na nag-itaas din red alert status ang National Grid Corporation of the Philippines dahil kulang ang supply nin kuryente as sinahalangkawan pangangaipo dahil sa mainit na panahon. Sa iba pang detalyas kan Bareta, nasa linya si Ate Ange Galero. Ate Ange, please come in. 75,000 na pamilyang Legaspeño ang nakikinabang ngunya na kan ayuda ito kan gobyerno lokal kan Legazpi. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal sa iyang Facebook post na dahilan sa pinagdeklarar ang Legazpi sa irarong kan General Community Quarantine o GCQ, nagdesisyon ang gobyerno lokal na magtaon ng suporta sa gabos sa mga pamilya di sa syudad kan Legazpi. Sa iyang paniwanag na ang mga mariresibi kan kada pamilya sa mga barangay sa satuyang syudad iyo ang manainlain na goods na pwede din katulos na magamit as nakakatapar manini sa pamangaipuhan kan mga Legaspeño lalo na ang mga personang madidipin sila naman ang paghiro dahilan sa mga bagong restrictions na ipinaluwas sa ilarong kan na GCQ protocols. Sigun kay Rosal, tangan iman na malikayan ang mga mass gathering sa mananain na parte kan syudad ng Legazpi. Nagdesisyon man ang lokal na task force na ang mga barangay officials sa sanaan maglibot house to house para maitao o kaya maidistribute ang nasang bida ng ayuda. Sa ngunyan, na pinagagad ng alkalde sa lambang mga Legaspeño, disiplina dahilan sa kundaiman daw magkaiguan ng disiplina as in partisipasyon sa mga protocols ng gobyerno lokal ang publiko, posibleng daiman giraray malampasan ang problema pighampang dahilan sa pandemyang COVID-19. Sa ngunyan, pinag-aayos na kan gobyerno lokal kan Legazpi ang gawos ng mga kinakaipuan na kanina tulos man na madistribute ang mga relief goods para sa maabot sa 75,000 na mga pamilya di sa syudad kan Legazpi. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DCTV. Nasa linya man si Kuya Luens Barcena. Kuya Luens, please come in. Nag-akwat nun yan ang Legazpi City Task Force Kalinigan ning mga nagkapirang portales hali sa Air 21 na pinagpasiring sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Tangani na magamit kan mga nagkapirang mga COVID-19 facility digdi sa syudad. Ini pagkatapos tayo pagunambitan sa DCGB News ni Legazpi City Task Force Kalinigan Chief Mac-Ann ni Marbella nangunya nagkuha sila ng mga portales para ilaag ini asin ikunkun sa Legazpi City Hospital. Tangani ng maging dagdag na mga pasilidades sa mga natural na pangangaipo kan mga pasyente. Susog kay Marbella, ini parte kan sa indang pagtabang sa lokal na gobyerno tangani ng matabangan ano peto kay ni na mamanage ang pagparadakol nin kaso kan COVID. Sangon yan na hadit ang lokal na gobyerno kan Legazpi susog kay Marbella dahilan tasig yan dugang lalo patingon yan na aldaw sa laog sa nakansarong aldaw 52 poco mas o menos ang panibagong kaso na pinag-aalat pa kung harain ini
Dikti sa Legazpi. Dagdag na bareta, ako po, Selvig. Pabor si Senator Manny Pacquiao na mapalayap sa pwesto si Energy Secretary Alfonso Cusi sa hampang ka nagkapirang aldaw na power interruption sa Luzon. Tinawanin doon ni Pacquiao na 5 taon na sa serbisyo si Cusi pero palyado pa man giraray ining solusyonan ang problema sa enerhiya sa nasyon. Sinabi kan senador na mas dako na deserving na mamayo sa Department of Energy o DOE. Kasabay ka ini, piglinaw kan senador na daing kinaaraman digdian personal na issue sa pagultanan ninda ni Cusi. Magigiramdaman na nagpaapod ka na kaaging aldaw si Cusi ni National Council meeting bilang Vice Chairman kan PDP Laban na daima nag-agi sa presidente kan partido na si Pacquiao. Magpapadagos pa man giraray ang trabaho kan Kamara maski adjourn sinadiya and second regular session kan 18th Congress. Bago magsarado ang sesyon, inaprobaran sa plenaryo ang mosyon ni House Majority Leader Martin Romualdez na tugutan na magkaigwanin hearings ang mga komite sa panahon kan recess poon ngunin na bulan sagkod sa Hulyo. Tinawanin doon ni Romualdez sa iyang mosyon na magpapadagos ang mga pagdangog para matukar ang importanteng propwestong lay na masimbag sa pangangaipokan mga tao, lalo na ngunya na may pandemya. Mantang inadaptar man kan Kamara ang resolusyon na nagmimidbid sa liderato ni House Speaker Lord Alan Velasco. Sa iyang sponsorship speech sa House Resolution 1838, inumaw kan Majority Leader si Velasco sa pamamayo kaini mantang may malasakit sa salud asin kaligtasan bako sa nakan mga miyembro kundi magin kan mga empleyado kontra sa patakot kan COVID-19. Pinag-unambitan ni Romualdez ang ipinapautob na quarterly swab test asin bi-weekly antigen tests para sa gabos ng miyembro asin empleyado kan Kamara bago magtrabaho sa batasan. Inaprobaran na kana House Committee on Justice and on Committee Report manungod sa pagbasura sa impeachment complaint kontra kay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen. Napag-araman na 2-1-0-0 ang naging boto sa pag-aprobar sa committee report asin ini ipapadara na sa plenaryo. Magigiramdaman na kanakaaging Mayo 27 ginibukan komite ang primerong pagdangog sa reklamo para mapatanggal sa pwesto si Leonen alagad. Nagkapirang miyembro kan komite ang nagsabi na insufficient in substance and form ang reklamo. Sinabi kan kongresista na kulang sa mga orihinal na dokumento ang reklamo asin itinaong rason pa ni Deputy Speaker Rufus Rodriguez na daing personal na naaraman sa mismong mga alegasyon ang nagrereklamong si Edwin Cordevilla, Secretary General kan Filipino League of Advocates for Good Government. Tinawanin doon ni Rodriguez na base sa nasauring uding ang mga alegasyon kay Leonen. Mientras na sinabi man ni late Representative Vicente Veloso III ana 1 year sa pagsumitira niyan kaparehong reklamo kontra kay Leonen na naging epektibo ka na nakaaging Mayo 18. Tinawanin doon ni Health Secretary Francisco Duque III na dai pa pwedeng tangkason ang face shield policy. Kasunod ini kan apelasyon ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na dai na i-require ang pagsulog ng face shield sa mga pampublikong lugar asin i-adjust ang pandemic policy. Sigun kay Duque, okay man ang rekomendasyon kay alkalde kung dakula na ang vaccination coverage. Sa ngunyan, sigun sa opisyal, nasa 2% pa sana ang 2-dose vaccination coverage sa nasyon dahil sa limitadong supply ng bakuna. Nasa 50% kan mga nagpapabakuna sa nasyon ang dain na nagpapatudok ang second dose kan COVID-19 vaccine. Sigun kay data analyst Dr. John Wong, pigahalat ninda ang pagbalik kan 2.1 million vaccine recipients para sa indang second dose pero nasa 1 million sana ang nagbalik. Wala pa siyang sigurado ang rason kung ngata napapasipara ka nagkapirang individual ang second dose schedules. Opera digdi, pigian ganyer ni Wong ang gobyerno na bakunahan ang may mga edad 50 anyos pa itaas para mabawasan ang mga nagagadan sa COVID-19. Sinabi man ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na dapat kompletohon kan mga vaccine recipients ang duwang vaccine doses para maabot ang kinakaipuan na proteksyon kontra COVID-19.
makakaresibinin hazard pay ang mga government personnel sa piskal na naglalaog sa indang trabaho mantang ipinapautob ang Enhanced Community Quarantine o ECQ as in Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Base sa Administrative Order No. 43 na pinirmahan ni President Rodrigo Duterte kan Hunyo 1, 2021, makakaresibinin daing mas sobra sa 500 pesos ang mga empleyado ka national government o national government, government-owned and controlled corporations asin na maging Senate, universities and colleges o SUCs. Kaibahan sa mga maresibinin hazard pay ang mga regular, contractual o nasa casual positions asin mga contract of service o COS asin job order o JO. Nakapalaman sa AO na kaipuhan sa nang masiguro ang paglaog kan mga ini sa indang opisina asin na laog sa official working hours mantang ipinapautaban ECQ asin MECQ. Para man sa mga empleyado kan local government units o barangay, an sa indang sanggunian an madeterminar kan hazard pay na itatao sa mga ini para dai dapat magsobra nin 500 pesos asin ibabase sa indang financial capability. Gusto kan Department of Transportation o DOTR sa transport authorities na maghigpit sa mga public utility vehicle o PUV operator asin drivers na nagpalyara na magpautob nin health protocols. Pagirumdum ni Transportation Secretary Arthur Tugade sa mga PUV drivers na sinda partners kan gobyerno sa paglaban sa COVID-19. Sinabi kan opisyal na importante ang sa indang partisipasyon dahil sinda na sa frontliners. Dapat siguruhan kan PUV operators na regular na piglilinig asin pigdidisinfect ang sa indang mga lunadan. Ang si isay mana driver asin operator na magpalyara na ipautoban health asin safety protocols, posibleng masuspindir o kaya naman bawion sa indang prangkisa. Nagpahayag nin kaugmahan si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na inaprobaran na kan World Health Organization o WHO ang Sinovac vaccines para sa emergency use kontra sa COVID-19. Siniguro ni Galvez na ang pagluwas kan emergency use listing o EUL sa Sinovac as sarong major boost sa vaccination program kan gobyerno. Piglalao man na maitaas ang vaccine supply sa COVAX facility na nakapagtao na sa nasyon nin 2.7 milyon doses. O 2.7 milyon doses. Ang Sinovac ang pinakadakulang vaccine contributor sa nasyon kung saan 5.5 milyon doses ang naipadara sa Pilipinas. Magsisirbing advantage para sa Pilipinas ang pag-aprobar kan World Health Organization o WHO sa COVID-19 vaccines kan Sinovac Biotech. Sigun kay Health Undersecretary Mario Rosario Vergere na advantage ini sa nasyon dahil sa mayoriya kan mga bakuna sa nasyon nagahali sa nasabing brand. Naglalao man sinda na mimidbidon kan ibang nasyon ang Mutual Recognition Agreement. Para man kay Dr. Ana Ong Lim, miyembro ka na Technical Advisory Group o TAG kan Department of Health o DOH, ang pagkakaigwa ng emergency use listing gikan sa WHO sarong patunay na ang Chinese vaccines epektibo kontra sa COVID-19. Enot nang sinabi kan WHO na sa laog sa international standards para sa safety, efficacy as in manufacturing ang Sinovac vaccines. Nagpatanid ang mga health as in science experts sa publiko lalo na ang mga nagpapatest para sa presensya kan COVID-19 antibodies. Sa pagdangog sa Kamara de Representantes, sinabi kan mga eksperto na ang mga COVID-19 test may limitasyon as in posibleng makaapekto sa kumpiyansa kan publiko sa bakuna. May mga ginibong pag-aadal as in iba pang lakdangan gobyerno as in World Health Organization o WHO para masimbagan ang pandemya. Kaibahan na digdian na 115 milyon pesos na pag-aadal na inapod na Secure Philippines na may kamamutan na magkondukta ni clinical as in serologic COVID-19 surveillance sa mga adults na nakaresibina ng full vaccination. Sigun kay Project Leader Dr. Regina Barba, ang 3-phased project popuunan sa medical staffs, health workers as in mga empleyado kan Philippine General Hospital o PGH. Tatawan manin atensyon sa masunod ang mga komunidad sa Metro Manila as in iba pang rehiyon sa nasyon.
Paliwanag man ni Dr. Nina Gloriani, pamayo ka na Vaccine Experts Panel, na ang test results depende nata ang mga individual bako magkakapareho ang response level sa COVID-19 vaccines. Apelasyon niya sa publiko na dai magpatest kung dai nindaara man interpretasyon kan mga resulta kaini. Nakapagrehistro nin kadagdagan na 7 Pilipino ang tinamaan nin coronavirus disease 2019 o COVID-19 kan Department of Foreign Affairs o DFA sa luwas ka nasyon. Dahil ang digdi, puminakol na sa 19,000 ang kabilugan na bilang kan mga tinamaan nin virus sa Pinoy abroad asin na 12,038 gikan sa mga bilang na ini ang nakarecover samantang 6,540 man ang padagos pang nagpaparahay. Mantang mantinido sa 1,194 ang bilang kan gabos kanagadan sa COVID-19 na mga Pilipino sa ibang nasyon. Balik operasyon ang gabos na biyahe kan mga barko sa Batangas Port matapos na kanselaron kay Martes dahil sa bagyong Dante. Alas 6 sa bagong aga, Hunyo 3, tinugutan na ang magbiyahe kan Philippine Coast Guard o PCG ang mga barko matapos nahalion kan pag-asa ang signal kan bagyo sa Batangas, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon, Antique asin Iloilo. Tulos man na ruminuso ang mga pasahero sa piers na sarong aldaw man na nagtinira sa Provincial Sports Complex mantang pigahalat na magrahay ang panahon. Mantang nasa 400 na pasahero pa ang stranded sa Matnog Port sa Sorsogon dahil sa no-sail policy dahilan sa bagyo. Asin stranded pa man giraray nagkapirang pasahero sa Pasakaw Port sa Camarines Sur mantang pigsusurat ang baretang ini. Iyan po ang mga detalyes kan baretang unin para sa aga digdi sa radyo DZGB. Sa pangaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia May Boras, nagsasabing salamat po sa indong pag-antabay. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos